Karasuma subway line. Please exit from the right side. Exit from the left side.
exit from the left side.次は桂です。嵐山方面はお乗り換えください。桂の次は長岡天神に停まります。 The next stop is Katsura, station number HK81.59分発です。しばらくお待ちください。
またお客様にお願いします。電車から降りた後は黄色い電車ブロックの内側をご通行ください。お客様の安全が確認できるまで発車を見合わせる場合がありますので、運行のためご協力をお願いします。西山天王さん方面各駅へは左側の電車にお乗り換えください。
また装置車は左側の各駅停車にお乗り換えください。摂津市小尺相川へは左側の各駅停車にお乗り換えください。
次は南茨城です。大阪モノレールはお控えください。南茨城の次は上新庄に停まります。 The next stop is Minami Ibaraki, station number HK68. Please transfer here for the Osaka monorail. After Minami Ibaraki, this train stops at Kamishinjo. 南茨城です。大阪モノレールはお控えください。次は上新庄に停まります。出口は左側です。 We are now arriving at Minami Ibaraki, station number HK68. Please transfer here for the Osaka monorail. The next stop is Kamishinjo. Please exit from the left side. 次は上新庄に停まります。次は上新庄に停まります。お見逃しはありません。
新城です。次は淡路に停まります。出口は左側です。 We are now arriving at Kamishinjo, station number HK64. The next stop is Awaji. Please exit from the left side. 扉が閉まります。
stop is Juso. Please exit from the left side. 南方で見たら早い。あ、じゃあ僕らに次は重曹です。西宮北口、神戸、宝塚、箕面方面はお乗り換えください。重曹の次は大阪梅田終点です。 The next stop is Juso, station number HK3. Please transfer here for Nishinomiya Kitaguchi, Kobe, Takarazuka, and Mino. After Juso, this train stops at Osaka Umeda Terminal. 重曹です。西宮北口、神戸方面は1号線、宝塚、箕面方面は3号線へお越しください。次は大阪梅田終点です。出口は左側です。 We are now arriving at Juso, station number HK3. For Nishinomiya Kitaguchi and Kobe, please go to track 1. And for Takarazuka and Mino, go to track 3. The next stop is Osaka Umeda Terminal. Please exit from the left side. 次は大阪梅田終点です。阪神線、大阪メトロ、JR 線はお乗り換えください。 The next stop is Osaka Umeda Terminal, station number HK1. Please transfer here for the Hanshin Line, the Osaka Metro, and JR lines. 大阪
注意ください。出口は右側です。 Thank you for taking the Hankyu Railway. We are now arriving at Osaka Umeda Terminal, station number HK1.